Jaa, valmis kõik, jah? Oleme. Nii, aga siis tere hommikust, tere lõunat ja tere õhtust. Siin on jälle Goldcast episood tos. Siin on Kaur ja Martin. Ja täna on meil külas Märten Metsavir. Tervist. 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 Kõigepealt ma alustaks tänuga. Ma tean, et sa ei ole just kõige avatum intervjuudele. Sulle vist ei ole see nii-öelda kõige mugavam, aga siiski sa nõustusid siia tulema, nii et aitäh sulle. Aitäh kutsumast. Kuidas sul läheb? Rahulikult ja töiselt, ma ütleks. Asso. Kaks ühes. Kaks ühes korraga. Jah. Ja siis on hästi, kui töö on rahulik. See on väga hästi, ma arvan. Siis on mõnusem seda teha ka. Jah. Ja. Aga töö juurde me jõuame hiljem teises pooles. Kõigepealt siis, kuna me oleme 32. Keskkoolis ja meid kõiki siin ruumis ühendab 32. Keskkool, siis milline on nii-öelda sinu 32. Keskkooli ajalugu, kuidas sa siia jõudsid, mingid eredamaid mälestusi? No, ma lõpetasin 2010 põhikooli, Tallinna Rahumäe põhikooli. Siis pidi tegema elulised valikud gümnaasiumisas. Kuna siin oli teatri kallak, siis selle järgi ka ma siia kooli tulin. Ja 2013 ma lõpetasin, nii et 10 aastat ei ole ma siin koolis käinud. See on, mitte kordagi. Ühel juubelil ma käisin. Ma jään vastuse võlgu, mis aastal see oli. See oli mingisugune äkki 2-3-4-5 isegi tagasi. Eks siis 45. Tõenäoliselt. Ja, sest ja. 50 oli üle-eelmine aasta. Ja sinna ma ei jõudnud, jah. Ja. Ja. See oli seal Alexelas, see suur kontsert. Just. Ja. See oli see vahe juubel, nii-öelda mini juubel, mis oli siin samas koolis. Ja, ja. Nii et sellest on ammu möödas. Ja, mis see siis on? Ja, 5-6 aastat. Mm-hmm. Aga kohe, kui sa nii-öelda sisse astusid siia kooli, ma nii-öelda kohtusin sinuga varem ja sa soovisid teha koolis väikse tiiru. Ja. Et kas on siin nii-öelda väliselt ka midagi muutunud? Või kõik nii-öelda üldjoones on sama? Üldjoones on ikkagi sama. Jah, siia on mingisugused, ma nägin, Molbertid olid seal vahekoridoris, pilte on väga palju seinale tekkinud, male, suur malelaud oli seal, et selles mõttes tegevusi on juurde tekkinud küll, jah. Mm-hmm. Aga nii-öelda see õhkkond või see atmosfäär on ikkagi sama, selline soe ja toetav mm-hmm. ja hästi värviline. Aga kas on midagi ära ka kadunud, mis oli sinu ajal, aga nüüd enam ei ole? Vot, see on huvitav küsimus. Kuna meil ei ole praegu kooli aeg, nii-öelda õpilastel on vaheaeg, siis ma arvan, et see melu, mis siin õpilastega kaasneb, see vilgas koolielu, see sagimine. Mm-hmm. No, see käib nii-öelda generatsiooniti, sest tegelikult, noh, kes sa käisid siis 10 aastat tagasi, tegelikult see 10 aastat on väga pikk vahe. Mm-hmm. Et noh, 10 aastat tagasi tegelikult ei olnud veel igal ühel suurt nutitelefoni kaasas kogu aeg, et see omavaheline suhtus oli ilmselt palju nii-öelda tihedam. Mm-hmm. Kuigi ma ei ütleks, et praegu nagu seda vähem oleks, et meil ikkagi ka koolis, noh, vähemalt siin koolis on ikkagi sõike üsna tihe suhtlus just nagu näpsnäkku mitte. Eks see on ikkagi ringkonna küsimus ka, et kuidas te ise need nii-öelda reeglid kehtestate ja, või kuidas kool sellesse suhtub. Mm. Aga ma tean meil esimesel korrusel, kus siis algklassid on, seal on see, et ei tohi absoluutselt telefonis olla vahet pole, kes sa oled. Mm-hmm. Et, aga tegelikult ma saan aru, see on nagu väga tähtis asi, sest kui sa juba algklassides peale oled kogu aeg oma nuputelefoni või noh, nutitelefonis, mm-hmm. siis sul jääbki see kuidagi harjumus külge. Absoluutselt. Ja siis sul ongi tulevikus palju raskem sellest kuidagi välja tulla. Ma arvan, et ma ei näe probleemi, miks direktori peaks seda reeglit kehtestama ka üle, mis teile korrustele. Ja. Selles mõttes ma ise gümnaasiumi poolt ja nagu Kaur ütles, tegelikult ei näe seda nii-öelda probleemi väga suurelt, uh-huh. et ikkagi nagu ütleme nii, et kui sul on 45 minutit olnud rasket tundi, siis 15, 10 või mis iganes minutit need vahetunnid on, olenevalt siis kellaajast, siis pigem ei kiputa olema telefonis, sest uh-huh. et on nagu siuke aju puhkamise aeg. Uh-huh. Et jah. Ja kui see tunni jooksul ei saa vaata rääkida teistega, siis pigem on just see, et kuna
no tegelikult meil noh 32 on niivõrd nagu kokkuhoidav kool, et sul inimesed teevad neid asju nii palju koos ja sul noh tegelikult ei olegi isegi nagu võibolla õpped väliselt, ma just mõtlen, et peale tunde ei ole seda, et saadakse kokku ja ma ei tea, ollakse telefonis, et ongi see, et saadakse kokku, et tehakse midagi, millegi jaoks, et see on hästi lahes. Ma arvan, et see ongi üks punkt, mis sa enne küsisid, et kas midagi on puudu, ongi see kokkuhoitus, kuna siin ei ole lihtsalt inimesi majas ja, praegu. Et mina tundsin ka 10 aastat tagasi, et see vahet ei ole, kas see oli 10. klass, 12. klass, 11. klass, need õpilased, need inimesed kõik tundsid teineteist. Aeg ajalt me käisime kokku ka nii-öelda väljaspool maja, et siis oli selles mõttes see suhtlus oli hästi tihe. Ja. Ja see tuleb siit koolist kindlasti kaasa kõiksugused üritused, mis siin korraldatakse. Et just. Tegelikult sa saad mõnes mõttes väga suure elukooli, et sa saad siukseid asju teha juba kooli ajal. Absoluutselt. Aga praegustele ja tulevastele ja ka peale sind olevatele teatri suuna õpilastele on võibolla väga huvitav kuulata, et milline oli sinu ajal nii-öelda teatri suund, ehk siis millised nägid välja tunnid, millised olid need vabaaja tegevused teil klassina, nii-öelda kas te esinesid või noh, astusite kuskil siis ülesse või, või mis te tegite nii-öelda? Ma alustaksin võibolla sellest, et ma ei tea, kuidas praegu, kellega praegu teatriklass koos on. Praegu on humanitaariga. Meil, no meil oli sama, noh, eks ta selles suhtes seda ei saagi muuta. Et, et me viibisime väga palju aega koos ka humanitaar, mille siis osakonnaga väljaspool maja üldse koolis inimesed väga palju suhtlesid. Võibolla see on tingitud sellest, et ei olnud see nutimaailm nii levinud kui praegu. Samas ma julgeks nii-öelda konkreetselt väita, et see on sellest tingitud, sest inimestel olid küll nutitelefonid. Lihtsalt see kool ja see atmosfäär ja see keskkond tingib selle, et seda ei ole vajadust. Sul ei ole vajadus selleks telefoniks kogu aeg istuda seal, sa saad oma sõpradega asjad ära rääkida, et, et need inimesed täidavad selle vajadus ära. Teatritunnid, eks nad olid üsna sellised etüüdipõhised, me tegime hästi palju etüüde. Selles mõttes ega see erine alg etapiliselt lavakoolist. Mm. Seal tehakse ka väga palju etüüde. Aga see on selles mõttes, sa ei saagi teistmoodi alustada või noh, läheneda inimesel, kes ei ole kunagi, ütleme näiteks teatriga tegelenud, et sa pead hakkama vaikselt nii-öelda etüüdidega teda lahti muukima, teda arendama, kasvatama. Ja noh, muidugi olid 10. lõpus äkki olid mingisugused talve lavastused, mis me tegime siis nii-öelda jõulupeoks valmis, kevadeks tegime mingisuguse asja valmis, et see nii-öelda eraldi seisvad tunnid kohati olid küll nii-öelda etüüdi põhised, aga me ka valmistusime nii-öelda siis talveks või kevadeks eri lavastustega. Mm-hmm. Et, et, ja see kõik tingis selle, et me olime väga ühtehoidvad, hästi palju käisime koos, hästi palju arutasime koos asju, et ma ei mäleta väga mingisugust sellist hõõrdumist või, või mingit tüli, isegi humanitaar kallakuga nii-öelda klassi vahel, olgugi, et me olime üks klass, aga ikkagi tekivad mingisugused sellised seisused, on ju. Et me oleme teatriklass, me oleme humanitaar, me oleme reaalklass. Et sellist asja väga ei olnud. Mm-hmm. Et kõik võtsid nii-öelda positiivselt ja kainelt asja, ja. Mis on ülitore. Mul ongi tunne, et see kool ongi väga palju rõhku pand sellele, et see nii-öelda läbi lennu see nii-öelda tekiks üks hingamine, üks klass isegi. Vahest isegi läbi gümnaasiumi. Et tegelikult ma võin vabalt öelda, et eelmine aasta oli ikkagi siuke läbi gümnaasiumi suhtlus, et mis oli päris lahe. Ja ega see suhtlus ju selles mõttes, see ei ole ainult see, et me lõpetame tunni ära, tuleme klassist välja ja siis viskame näppe ja kõik on lahe, et selles suhtes me ikkagi jagasime kontrolltöid. Ja. Et selles mõttes need teadmised käivad ka nagu tunnipõhiselt edasi klassis klassi, et kui on teada, et reaalklass teeb selle ajaloo kontrolltöö nii-öelda tund varem, siis ikka küsid, et mis küsimused olid ja selles mõttes oli nagu, aga noh, see on lõppude lõpuks, see on ikkagi inimeste omavaheline suhtlus, mis on tore. Jah. No see ma arvan ongi üks asi, mis teeb 32. Ja et ega siin maja ees fassaadi peal ja ilma asjata see märk, et 2018 aasta kool.
aga sul nii-öelda avaliku silma ees oled sa tuntud kui ikkagi näitleja. Aga tegelikult on sul ka üks teine, kas siis hobi, aga tegevusvaldkond. Mm-hmm. Et sa tegeled kardi, sõidu ja mehaanikaga. Just. Et kuidas näeb välja see pool sinu elust? See pool minu elust ongi see töine ja rahulik pool, mis mul praegu käsil on. Et suvel ma teadlikult väga palju kultuuriga ei tegele, sellepärast, et minu nii-öelda isu täidab üks teine valdkond. Ütleme siis mootorisport, kõigile aru saadav. Ma arvan, et ma ise võistlesin viimati umbes sellel ajal, kui ma keskkooli lõpetasin, umbes 10 aastat tagasi. Ehk siis ma ei olegi ise rohkem sõitnud, tegelen praegu mehaaniku rolliga. Ehk siis minu hallat on üks võistluskart, ühe piloodi oma. Piloot on 13-aastane, kellele ma ka nii-öelda siis vajadusel sõiduõpetust nii-öelda jagan. Raja kõrvalt ütlen, mis ta peab rajal teistmoodi tegema, et kiirem olla. Aga eelkõige ma pean ikkagi nii-öelda karti puhtana ja tervena hoidma. Ja vajadusel kiiremaks tegema. Ja, aga sa oled ise sõitnud, aga miks sa lõpetasid? Miks see ei olnud see elukutse, millega sa oleks tahtnud edasi minna? Sellel on väga lihtne põhjus ja väga labane põhjus. See on väga kallis spordiala. Kõik mootorisport on väga kallis. Ja ma ühel hetkel tundsin, et ma ei taha isa rahakotti niimoodi kulutada. Et see ei ole selles mõttes Eesti tasemel sõita. See ei ole jätkusuutlik. Kui sa tahad olla kiire, sa pead käima Euroopas, välismaal, nagu iga spordialaga tegelikult. Et sa pead käima väljas arendamas. Aga jah, see nõudis väga palju raha ja siis ma tundsin, et see ei ole jätkusuutlik. Ja umbes sellel ajal ka tekis nii-öelda see suurem või kõrgendatud huvi teatri vastu, kunsti vastu. Tekis arusaam lavakoolist, teadmine lavakoolist, näitlemisest kui võimalikust erialast. Ja siin ma jälle istun. Mm-hmm. Aga kas sul ennem, kui sa tulid siis 32. teatri suunda, kas sul oli mingisugune näitleja kogemus juba ennem? Jaa, see, noh, mis näitleja kogemus, selles suhtes see on väga minu jaoks nagu raske on mul endal öelda, et ma käin tänaval ringi ja ütlen, et ma olen näitleja. Selles mõttes Inglismaal iga inimene, ta võib 9-5 töötada kuskil kontoris ja on kaasa löönud kuskil rahvateatris ja ta ütleb ka, et ta on näitleja. Et selles mõttes see fraas võib olla natuke kulunud, aga jah, ma olen erialased diplom, mul on kodus sahtlis, et ma olen näitleja. Ma olen lõpetanud lavakunsti kooli näitleja erialal, aga mul on üsna keeruline ise enda kohta öelda näitleja, sellepärast, et ma ei ole võibolla lõpuni ära sõnastanud, mida see elukutse tähendab või mida see näitleja roll tähendab. Selles mõttes ma istun ka praegu siin, aga ma ei ütleks, et ma näitlen teile. Ma räägin mõtteid, mis tulevad mu enda seest. Et eelkõige ma olen ikkagi inimene või pereisa. Et selles mõttes näitlemisega ma kokku puutusin enne 32 küll, jah, Rahumäe põhikoolis, kus oli samamoodi kaunite kunstide klass. Seal sai valida esimesest klassist alates, kas sa käid keraamikas, prantsuse keeles, akrobaatikas, mingisugune tants või näitlemine. Ja mind pandi näitlemise ringi. Mart Kampus oli minu õpetaja ja seal ma käisin 9 aastat. Ja siis 8. klassis mu õde rääkis esimest korda lavakast. Ja no siis ma sain aru, et kuidas ma pean käituma keskkooli valiku puhul, kuhu ma pean minema. Et selles mõttes mul ei ole ju mõtet, ma ei tea, Gustav Adolfisse rootsi keelt õppima minna, kui ma tahan lavakasse saada. Mm-hmm. Okei, ma ütlen, et kindlasti rootsi keel oleks väga huvitav olnud, aga selles mõttes elu tegi omad korrektuurid ja ju siis pidi nii minema. Aga palju siis 32. keskkooli teatrisuund aitas sind lavakasse sisse saamisel? Et ma saan aru, et esimese korraga sind ei võetud. Ei võetud. Ma ei oska sulle vastata, kui palju ta aitas või et mis olid täpselt need nipid, mis ma kaasa sain siit, et minna lavaka katsetele. Kindlasti ta aitas seda, et ma sain olla selles keskkonnas.
ma sain tegeleda selle asjaga, mis mulle meeldib. Need näiteringid, okei, neid ei olnud väga tihti, meil oli vist, ma ei tea, teatritund on kord nädalas või? Vist oli? Ma mõtlen, meil, no me käime küll multimeediaklassis, aga meil teatriklassis vist ikkagi on teatritund, võib olenud aga kursusest, yeah. Aga minu arust ikkagi seal on vähemalt 3-5 tundi nädalas. Okay. Aga seal on ikkagi, nagu see ei ole reaalselt teatritund, seal on ka mingi hääle ja keha improvisatsioon. Yeah, yeah. Siis see on selles mõttes edasi yeah. arenenud ja kasvanud. Sest ma mäletan küll mingisuguseid perioode, kus meil oli kolmapäeviti, oli teatritund, 2 tundi siis nagu jutti. Ja kummaline, mul ei tule praegu ette, et meil oleks tihedamini olnud. Aga sellegi poolest see aitas mul olla selles nagu ringis sees ja tegeleda selle asjaga. Eks ma oleks, kui ma oleks kuhugi mujale kooli läinud, ma oleks otsinud väliselt mingisuguse teatriringi. Nukkus tollel ajal oli Nukuteatris toonane Nukuteater, nüüd siis Noorsoteater. Seal oli näitering, Kanutis ma tean on mingisugune näitering, et eks ma oleks selle väljundi nii kuni ära täitnud endal. Aga see aitas nii-öelda see 32. Teatriklass oli tundus kõige mõistlikum. Mm-hmm. Aga nüüd, kui siis 2 aastat hiljem sa lavakas sisse said, siis milline nägi nüüd lavakelu välja, et kui raske see on, noh, ma olen kuulnud, et ütleme nii, et ta ei ole kõige kergem kool, et mis sa seal õppisid, kuidas sa sind arendas ja nii edasi. Ma arvan, et üldistavalt kõige lihtsamalt alustuseks saab öelda samamoodi, nagu sa ise ütlesid 32. Kohta, et see on ikkagi elukool. Mm-hmm. See on nagu täielik elukool. Ja küll me õpime seal mingisuguse eriala, aga sa ikkagi kasvad ja arened seal eelkõige inimesena väga-väga palju. Mm-hmm. Su teadmised kasvavad väga-väga palju kultuurist, maailmast. Jah, muidugi ta on, ma ei saa öelda, et tähendab, mul on võimalus ilustada ja öelda, et ta on väga kerge, et minge kõik. Mm-hmm. Ma võin ka öelda, et ta on väga raske. Ongi raske see amet või eriala või näitle eriala, lavaste eriala, mis tahes teatri eriala valgustaja. Ega nende kõigi amet on raske. Et see kool on ikkagi, ta nõuab pühendumist väga palju. Väga palju peab sõpradele ei ütlema, väga palju peab perele ei ütlema, üritustele ei ütlema. Et hommikust õhtuni olete seal koolis ja selles koju magama saad ikka minna, et kool pannakse ööseks ikkagi valve alla, aga vahetult enne minu minemist 2016 ma astusin sinna, võeti vastu tähendab siis, aga paar lendu enne mind teadsid küll rääkida, et nemad on ikkagi öid ja öid veetnud koolis, et lihtsalt asjadega valmis saada, et tüüdidega valmis saada, teatri ajalooks õppida, eksamiteks valmistuda, et ta selles suhtes ikkagi nõuab pühendumist. Et kui tahta lõpetada, siis peodele tuleb ei öelda? No eks see on iga inimese enda valikute küsimus, et kas see pidu on olulisem kui iseeneslik areng või, või teadmised, aga jah, ma arvan, et see on kõige lihtsam vastus, et jah, nii mõnelegi peole tuleb ei öelda samas, kuna te veedate oma kursusega, kes kasvab väga kokku, seal majas väga palju öid, siis seal majas sees saab ka väga ägedeid pidusid. Aga ma saan aru, et sa oled karsklane ja see vist veel kehtib või vähemasti paar aastat tagasi ma tean, et alkohol ja sina ei käinud kokku. Jaa, ma olin, tähendab, ma tegelikult pean ennast ikka veel karsklaseks. Ma olen nüüd suvel paar korda ma ütlen, et ma patustasin mõne veiniga, mõne pokaaliga. Aga seda ei juhtu minu puhul enam kunagi, et ma tean, et ma võtan midagi kangemat või kärakat. Mm-hmm. Et 5 aastat alates lavakooli teisel kursuselt äkki. Ma tundsin kuidagi, et ma pean midagi endas muutma, et ma ei taha seda. Mul ei ole vaja seda iga laupäeva hommikust ärkamist, mis on nagu inimmõistuse väline. Ma elasin toona Veerinnis, kesklinnas ja minu koolitee läks mööda Peekri baarist, mis on Tatari tänaval
ja mõnikord juhtus nii, et laupäeval pidi minema kooli äkki 10-11, noh seal mingid asju harjutama. Mm-hmm. Ja siis see tee läks Peekri baarist mööda, kus oli öö läbi noh, pidu pandud. Ja need inimesed, täiskasvanud inimesed, minust vanemad, istusid seal äärekivide peal sõidutee ääres enda okse loigus. Ja siis see tekitab küll selle perspektiivi, et miks mul seda vaja on. Mm-hmm. Et ma olen tänulik, et ma saan sellel laupäeva hommikul minna Toompeale lavakunsti kooli, mitte et ma oleks eelmine öö kuskil segaseks joonud ennast. Mm-hmm. Et see mingis mõttes nagu paneb elule teistmoodi vaatama see kool üleüldiselt. Ja see kooli asukoht on ju Toompea selles mõttes Tallinnas väga nagu kõrge punkt, väga kõrge koht, kuhu minna. Riigikogu on seal. Et sa tunned seal ennast kuidagi teistmoodi küll. Ja see kool ise on paksud kiviseinad. Tunned seal kuidagi eraldatult. Hästi mõnus koht. Siuke natukene kloostri ära. On küll. Ja lavakooli siis õppe toimub 4 aastat. Jah. Jah, okei. Okay. Bakalaurus siis. Bakalaurus. Magister peaks olema 2 aastat praegu. Ja kui sa bakalaurus ära teed, tahad minna magistrisse, kuidas see õppe erineb siis bakalaurusemast? Tead, ma ei oska sulle vastata, sest mina ei ole magistrit läbinud, aga ta vist ei ole nii tihe. Mm-hmm. Ma tean, et ta on natuke hajutatud, sellepärast, et inimestel, üldjuhul inimestel, kes lähevad magistrisse, on ikkagi kas erialane töö teatris või siis muus valdkonnas. Et nad ei saa nii tihedalt ennast ära anda. Eks siis ta on, käib kuidagi periooditi minu arust, okay. Nii palju kui ma tean. Ja kas lavakas siis on teatud erialad, mis sa saad õppida? Või on nagu kõik on see, et okei, okay, näitlejad ainult? Seal on ka lavastajad ja dramaturgid. Okei. Okay. Ja siis kui sa lähed magistrisse, kas seal tekevad siis uued erialad või seal lähed veel edasi arendama seda, mis sa oled ennem õppinud? Ei, seal peaks olema minu teada nii, et on... ta ei ole vist konkreetselt, et sa ei saa minna näitlejaks õppima magistrisse nii-öelda 2 aasta peale. Et ta on ikkagi natukene teine valdkond ja need inimesed, kes lähevad magistrisse, nad õpivad kõik ühte asja. Et seal minu arust ei saa valida. Ma ei ole nii süvenenud sellesse. Mm-hmm. Et ma ei oska sulle täpselt vastust anda. Selle saab kindlasti lavaka lehelt välja uurida. Ja. Aga kui nüüd koolist edasi minna, siis sa oled ise välja öelnud, et see üks unistusi oli näidelda siis draamateatris. Ja selle sa ka nii-öelda said, et kuidas siis nii-öelda oli koolist näitlejaks nüüd edasi minna, et elukutsena saadagi siis nüüd see elukutse, mida sa oled nii pikalt õppinud? No algus on ikkagi ehmatav. Selles mõttes, et unistus on üks asi. Mm-hmm. Et ma olen sealt majast pidevalt mööda kõndinud ja näinud. Ma olen käinud seal majas lavastusi vaatamas. Neid inimesi näinud, kes seal majas töötavad. Ja siis sa lõpetad kooli ära. Sa lähed sinna majja tööle. Ja sa näed neid inimesi lava taga, teise nurgalt, teise kandi pealt. Hoopis teisest kontekstis ja no, lapsena üles kasvades sa oled näinud neid inimesi telekas, et need inimesed on suured inimesed, nad on väga head näitlejad, väga andekad näitlejad, nad on väga head inimesed ja väga suured nimed. Et selles mõttes esmane reaktsioon oli küll, et vau, wow, kuhu ma sattusin, et miks mina siin olen selles majas, aga ju siis pidi nii minema. Aga peale mingi unistuse täitumist tekib enamasti inimesel uus unistus. Kas sul on nüüd mingi järgmine unistus, mille poole pürgida? Jaa, ma arvan, et mu unistused suuresti on seotud filmikunstiga. Mm-hmm. Ma väga tahaks lüüa kaasa mõnes projektis. Mul on seda praegu raske sõnastada... võibolla mõnes välismaises projektis, selles mõttes, et raske on tahta pärast Melchiori triloogiat teha midagi Eestis, midagi veel suuremat, mm-hmm. sest nii suurt asja varem ei olnud tehtud. Mm-hmm. Ja väga raske on meie kunstiringkonnas või meie teatri filmi näitlejate skeenes tahta midagi suuremat, sest ma arvan, et see Melchior oli piisav
muidugi ma tahaks järgesi teha muidugi mm-hmm. et eks näis. Aga sa rääkisid, et tahaksid välismaale minna. Jaa. Mis sa arvad, kuidas sulle endale just et kui raske sa arvad oleks näidelda, kui sa ei saa emakeeles rääkida? No ta on ikkagi konkreetselt teine asi, ma ütleks. Sellepärast, et üldjuhul inimesed juba mõtlevad emakeeles. Siis sa pead keskenduma hoopis teisele asjale, sa pead keskenduma keelele. Võib juhtuda, et kui me ei räägi inglise keelest, kui me räägime võõrkeelest, mingis muus võõrkeelest, mida ei ole õpitud, siis peab kõigepealt selgeks tegema, mida üldse tekst tähendab, mida sa öelda tahad. Et selles mõttes see on A ja O. See peab nagu olema 100% kindel, mida sa üldse ütled ja miks sa ütled. Noh, see on emakeeles sama, eks? Emakeeles on lihtsalt nii palju teatavatel põhjustel nii palju lihtsam seda teha. Sa saad asjadest aru hoopis teistmoodi. Mm-hmm. Ja ka seal ju kõik suhtlus käib teistmoodi. Ja see võib tingida mingisugused arusaamatused. Ei pruugi, aga võib. Et eks ta väljakutse oleks kindlasti, jah. Mm-hmm. Aga oleks sa selleks valmis tegema nüüd kolmandas keeles filmi, näiteks? Jaa, no see sõltub nii-öelda siis antavatest oludest, mis need tingimused on. Ma välismaa osas julgeks võibolla väita nii palju, et ma olen mõelnud isegi kooli peale minna välismaal õppima. Mm-hmm. Aga see on hetkel ainult mõtteks jäänud, aga eks näis. Mm-hmm. Eks näis, mis elu toob. Aga kui sa saaksid nüüd valida, nii. Sul tuleb võimalus minna teha välismaal üks film. Ja sul tuleb ka võimalusega kaasneb see, et näiteks sa saad valida žanri, nii. Kus sa tahaksid näidelda. Siis mis žanri filmis sul oleks kõige suurem soov olla? No, ma ütleks, et äkki võib olla komöödia, sest see tundub kõige tõenäolisem variant, mida teha. Samas ma ei ole seda varem teinud. Nii-öelda selles mõttes ma ei pea ise ennast väga komöödiliseks inimeseks. Et ma pean ennast pigem vaosoituks, rahulikuks, kalkuleerivaks. Aga see komöödia žanr mingis mõttes tingib või nõuab teissugust lähenemist. Ja siis näitleja ja inimese poolt, üldse meeskonna poolt, et võib olla komöödia. Mm-hmm. Et superkangelaseks sa saada ei taha. No see Marveli teema ma saan aru, et no see läks ka muidugi äge, jah? Ei tea. Superkangelase teemaga on see asi, et ta on kinoekraanil väga kift vaadata. Aga see, kuidas neid filme tehakse, on rohelise on üsna keeruline selles mõttes, et noh, me teeme samamoodi, me näeme siin väikeses konkus, mis rohelised või sinised kardinad on siin ümber ja kõik joonistatakse ümber, et selles mõttes see glamuurd on ainult kinolinal või siis sellel red carpetil, mis sellele filmile eelneb. Aga see filmi tegemine on üsna ikkagi. Ja ma olen just näinud igasuguseid intervjuusi, just ongi superkangelaste näitlejatega siis ja et nad räägivad, neil on selles mõttes on raske näidelda, kuna nad ei tea, kus nad on. Yeah. Ja siis ongi see, et no, põhimõtteliselt seisavad 3 kuud ongi selle tausta peal, mm-hmm. vahetatakse vahest kostüümi, vahest pannakse natuke krimmi juurde, aga tegelikult nad ei tea, kus nad siis lõpuks lõpetavad. No, no samas, teises võitmes jälle see, mis välja tuleb, see võib olla nagu väga huvitav vaadata. Yeah. Et kui me teeme lineaarsed filmi päris maailmas, siis sa saad ikka mingisuguse pildi kokku panna, mis lugusid tuleb. Mm-hmm. Aga kui sa teed nii-öelda green screenil mingit asja, siis see võib väga huvitav olla. Mul on tunne, et sa ei ole selles mõttes olnud sellest green screeni maailmast väga kaugel just selles osas, et kui te tegite vist pool aastat apteeker Melchiori võtteid, siis ma olen aru saanud, et see asi ei olnud absoluutselt kronoloogiline. Et kuidas on teha 3 filmi võtteid teid nii, et sa tegelikult ei orienteeru mida ja millal see nüüd nii-öelda kokku lõigatakse? No selles mõttes see orienteerumine tuleb oma peas ise valmis luua. Mm. Tekstipõhiselt või siis stsenaariumi põhiselt, et sa pead ikkagi aduma, kus sa parasjagu stseeni mõttes oled. Et sa päris nagu lampi ei saa tulistada, kui sa kaamera ees oled. Et sa pead ikkagi teadma, mis lugu sa räägid,
mis triloogia osa sa räägid, kus sa oled, kas sa oled esimeses, teises või kolmandas filmis, aga jah, selles mõttes ikkagi niimoodi on keeruline teha, et esimesel päeval ma mäletan, meil oli avastseen oli esimesest filmist ja järgmine stseen oli kohe kolmandast filmist, et juba pidi nagu selle teise filmi vahele jätma ja selle üppe tegema, et selles mõttes väga väärt kogemus. Ja kui rääkida siis stsenaariumist, kas sulle anti kohe kõigi kolme filmi stsenaarium täismahus ette või ikkagi jääti mingi osa sinu juurest ära? Sa mõtled... Ma just mõtlen, kui sa pead teksti hakkama õppima, sulle tuuaks ilmselt mingisugune stsenaarium või mingi kogumik on ju. Ja. Et kas sulle toodi kõik kolm filmi otsast lõpuni või ikkagi olid kuidagi ainult sinu osad välja võetud, et sa täpselt ka ei teanud, mis seal nii-öelda? Ei, ta toodi ikkagi just nad tervik, kuna kuigi me ikkagi jooksvalt väga palju muutsime. Kuna see valmis väga viimasel hetkel, ma sain äkki rolli valikust minu puhul siis teada märtsi keskpaigas võtted algasid juunis, et see vahemik ei ole väga pikk. Ja nii-öelda ma arvan, et kolmanda osa terviku ma sain üldse jooksvalt võtet ajal, et see muutus kogu aeg, seda kirjutati paremaks, seda täiendati, aga see on selles mõttes paratamatu sellise asja puhul. Aga ma saan aru, et kui sa said teada, et sa filmis mängid, siis sa ei saanud kohe teada, keda sa mängid. No ma selles mõttes ikkagi enam vähem eeldasin, et kuna mind Melchiori rollile siis kästiti, et siis ma Melchiorit, kui ma peaksin saama rolli, et siis ma Melchiorit ka mängiks. Ja no siis muidugi produtsent Kristjan Taska elistas ja ütles, et sina oled Melchior. Et siis ma selles mõttes kõnenäol sain kohe teada, keda ma mängin. Aga kuidas nii-öelda siis castingu protsess töötas? Sa saad kõne. Elistab siis castingu läbi viie. Siis agentuur, ütleme nii. Ja ütleb, et režissöör ootab sind castingule. Sa saad ühe lehekülje, võibolla kaks, võibolla kolm, siis täiesti suvalisest kohast stsenaariumist, et sa ei saa nii-öelda üldpilti kokku panna. Okei, kui sa oled raamatu läbi lugenud, sul võib tekida mingi arusaam või kujutlus, kus mida toimub, aga noh, film ja raamat on selles mõttes ikkagi üsna kardinaalselt erinevad. Ja siis sa pead minema, nii-öelda ütleme, sama suur ruum kui siin, kus ei ole mitte midagi. Hea on, kui on teine partner. Ja siis tühjas ruumis mitte millegi ta pead hakkama nii-öelda seda olukorda looma. Ja meil oli muidugi niimoodi, et kuna oli partner olemas, siis me ka vahetasime. Et tehti nagu kaks ühes, et korraga kästiti mõlemale rollile, et vaadati kumb parem on. Ja niimoodi ta läheb, siis kui läheb hästi, saad uue kutse, kui läheb veel paremini, siis saad veel kutse. Ma käisin kokku vist 4 korda, aga selles mõttes on ikkagi, eks see sõltub inimesest, ta on ikkagi üsna vastik olukord, kus sa oled ruumis, kus ei ole mitte midagi, aga sa pead tegema just kui kõike. Et on raske. Aga kui väga sa ise tahtsid seda rolli? Mis sa arvad? Väga. väga. Et aga aukartust ei tekinud? Eks ta ikka mingil hetkel oli ikkagi. Selles mõttes, kui sa lähed casting uksest sisse, sa ei saa sellele mõelda. Sa oled nagu... sa keskendud sellele, mida sa oled valmis mõelnud, millele sa oled kodus mõelnud, millega sa oled kodus tegelenud. Et pärast lähed ikka ära elistad, et kuuled, et alo kõrve oli. No ja siis pärast mängid filmis koos temaga. Et selles mõttes kindlasti on, jah. Aga ma ütleks, et see on eestlaslik mingisugune tagasihoidlikkus, et see... Noh, ma ei oska öelda, kui ma läheks ruumi ja mind kästitakse ja siis mu vastas istub Brad Pitt. Ma ei tea, mis ma teeks. Ma ei usu, et ma nagu peast lolliks läheks. Selles võttes ma ikkagi, mul on oma osa täita. Temal on oma osa, selles mõttes me oleme ju lõpuks kõik inimesed. See on nagu töö. See on nagu töö, jah. Ta mul oli jumala aja mõte just, see kadus ära. Tuleb tagasi. Pärast tuleb tagasi. See on see hea mõte nüüd, jah? Nüüd on see hea mõte. Et kuidas sinuni jõudis see võimalus saada Melchiorit, et kas keegi
ütles sulle, et siuke film tehakse, otsitakse näitlejad, kas, ma ei tea, kas siis mingi manager või keegi tuli sinu juurde või et kuskil oli lihtsalt kuulutuse sa nägid? Sest sul ei ole väga nii-öelda suurt ju, toona ei olnud väga suurt nii-öelda filmitausta all, et ma tean, et üks Pöffi film on vist, või Pöffi, BFM-i film on, kus sa oled kaasa teinud 2011 äkki, just. 10. klassis, jah. Ja. Ja rohkem ei tohiks nagu väga suurt portfooliot olla. Ei ole, jah. Sul on õigus. Mille pealt nagu siis see usaldus anti? Eks ma arvan, et see usaldus, kuna filmi resissöör Elmo Nüganen oli minu lavakooli õppejõud, kursuse vastuvõtja koos Anu Lambiga, siis ma arvan, et eks see usaldus tal äkki minu vastu tekis lavakoolist. Eks ma arvan, et see põhiinitsiatiiv tuligi tema poolt, et mind kutsuda castingule. Ma ei tea, kas ta oli sellele varem mõelnud või mitte, et mina sobiksin. Ma ei tea seda. Mul on seda küsitud, et kas juba kooli ajal võis olla niimoodi, et Elmo on su välja vanin. Ma ei tea seda. Seda teab Elmo. Ja mind isegi selles mõttes ei... Minu jaoks ei mängi see rolli. Mm-hmm. Tema mind kutsus. Castingul ju siis läks hästi. Ma tean ka seda, et kogu produtsendi tiim, meil oli kokku 5 produtsenti, nemad koos Elmoga käisid veel eraldi pärast castingu voore vaatamas ka meie diplomi tööd draamateatris. Ehk siis ka see oli mingis mõttes määrav, kuidas sa nii-öelda laval mingid asju teed. Et ei ole ainult see, et käiakse castingu ruumis, pannakse väike kaamera tööle ja vaadatakse, mis sa teed. Et vaadatakse ka muid tegemisi teatrites ja üldse avalikus elus. Selles mõttes ma arvan, et Nüganeni poolt oli ka see super valik, sest miks mul tekis antud triloogia vastu väga suur huvi oligi see, et peategelane oli keegi uus. Ja must nii-öelda mingil määral, mis Eesti filme minu jaoks siis nii-öelda maha tõmbab, ongi see, et kogu aeg samad näod, peategelased kõik on teada ja sul nagu tekib mingi kindel nagu roll, mille sa oled harjunud neid nägema. Aga nüüd, kui vaatad trailerit, vaatad postrit ja vaatad täiesti uus nägu, siis kohe tekib see huvi või minus vähemasti tekis huvi, et kes ta on, kuidas ta hakkama saab, kuidas ta mängib, kas ta on uus nii-öelda superstaar Eestis, et selles mõttes mina olen kõike 3 osa näinud ja ma võin võtta mütsi maha, et väga hästi said hakkama ja just, et see, et uus nägu uues filmis tõmbas mind isiklikult nagu väga. Ja ma tänan ja ma täiendaksin võibolla sinu mõtet, et minu jaoks see on väga tänuväärne Elmost, et ta väga palju kaasab oma kursust, just. Kes on just lõpetanud. See tähendab seda, et meie kursus ei ole ainuke, kellega ta on filmi teinud. Tema lõpetanud kursus tegi nimelt Marmol Tafli, Priit Võigemast, Evelin Võigemast, Alo. Tema lõpetanud kursus tegi 1944. Nüüd meie kursuselt oli üsna palju lõpetajaid Melchiori triloogias, et selles mõttes see on väga tänuväärne, aga muud moodi ju need noored ei saagi kuidagi. Keegi peab andma selle esimese võimalust. Just, ei saagi kuidagi jalga ukse vahele või võimalust, selles mõttes, kui me kasutame kogu aeg nii-öelda eliiti, kui ma nii võin öelda. Aga ma võibolla tuleks korra teatri elu juurde tagasi. Nii. Ja tegelikult ka kohati siis ka filmi juurde, et mis on mõned näitlejad, kellega sul vähemalt on olnud kõige parem klapp koos töötada? No ma saan aru sust, et see on siuke kohati provotseeriv küsimus, et sa tahad nimesid saada. Nimesid ma sulle ei ütle. Ma ütlen sulle niimoodi, et hea klapp tekib näitlejaga või siis inimesega, kes arvestab teistega, kes kuulab teisi, kes peab teisest lugu, peab endast lugu ja ma arvan, et peab sellest elukutsest või sellest kunstist laiemalt lugu. Ehk need on ka need väärtused, mida sa üritad siis enda puhul teistele nii-öelda jätta.
Ja no me võime rääkida sellest, et mis teeb heast näitlejast hea näitleja või et miks üks näitleja on suur. Selles suhtes minu jaoks, ma ei mõtle praegu kedagi konkreetselt, minu jaoks suur näitleja ei ole suur näitleja siis, kui ta lava taga käitub matslikult või et arvab, et ta on sinust üle. Mm-hmm. Selles suhtes me oleme kõik inimesed, me ju töötame samas majas, me tegeleme sama asja nimel igapäevaselt laval. Et see on ikkagi mingil määral kokkuhoidmise kunst. Mitte, et ma kedagi ei oleks silmas pidanud. Lihtsalt, et selles mõttes, jah, see on oluline. Kuna me niikuinii see lavale minemise olukord, kui suures saalis 400 inimest istub ja ootab midagi, ootab imet, eks ole, mis asi see ime üldse on, teatri ime, et mida me igapäev tuleme sinna saali kogema. Et see on raske olukord näitlejale minna nüüd krimitoolist enda garderoobi hetkeks istuda, vaadata kella, aha, kolmas kutse oli, lähed lavale. Aga mis siis edasi saab? Kui ma tean, et see teine inimene, kes lavale tuleb, arvab, et ta on jumal. Et niimoodi on raske, jah. Mm. Et kas see on siis nagu ka üks põhjuseid, miks sind filmimael kõnetab natuke rohkem? Või on see põhjus, et filmis on võimalik teha nii-öelda väiksid eksimusi, mida saab siis uue tuubliga parandada? Ega see eksimus ise ei olegi nii määrav, selles mõttes ma võin teatris ka eksida. Mm-hmm. Lihtsalt minu roll on see välja mängida selliselt, et see ei ole eksimus, et see pidigi nii olema. Et filmis jah, paratamatult tekib nii-öelda neid punktist mööda astumisi ja oled fookusest väljas. Et kui ma olen praegu fookusis siin ja lähen järsku siia, siis ma ei ole fookusis. Et selles mõttes, noh, näed. Et selles mõttes seal on see rohkem nagu vaoshoitud, et ma pean nii palju muid aspekte tähele panema. Selles suhtes ei ole ainult see, et ma istun siin niimoodi ja räägin sinuga, vaid on heli, on kaamera, on valgus. Et kui ma mingi muutuse teen, see kõik muutub. Kõik need inimesed, kes on nende asjade peal, peavad reageerima. On ju. Mm-hmm. Teatris on minul partner ja kui ma midagi teen, siis tema peab samamoodi reageerima, aga tema võtab selle mänguna arvesse. Mm-hmm. Et selles mõttes see ei ole, need ei ole erinevad nüansid, mis eristuvad teatrist või filmist. Et selles mõttes ma ei saa öelda, et need on põhjused, miks mulle meeldib film rohkem. Filmis on lihtsalt natuke teised nüansid, millega sa pead veel rohkem arvestama ja arvesse võtma. Ja filmi puhul on veel see, et sa teed selle ära ja siis kui see on tehtud, mm-hmm. aga teatris, no, sa lähed uuesti lavale, järgmine õhtu uuesti, võibolla see järgmine õhtu ei ole nii hea olla, kui oli eelmine õhtu, oled väsinud, päeval juhtus midagi, kolleegil võibolla juhtus midagi, et see nii palju nüansse, mis võivad tekitada seda lavalise mängu kõikumist, aga filmis üldjuhul, kui sa teed ühe asja ära, sa teed ühe asja sellel hetkel ära ja see on tehtud, et sa ei pea sellele enam mõtlema. Aga kui tihe külaline sa ise teatrisaalis või kinosaalis oled? No nagu ma sissejuhatuses ütlesin, siis ega ma suvel ei jõuagi väga palju nii-öelda siis kunsti tarbida, kuna ma olen põhimõtteliselt raja ääres terve suvi. Maist septembrini ma olengi reaalselt raja ääres. Okei, ma ikka käin kodus ka, aga selles mõttes mul ei teki aega, et ma lähen naudin kultuuri kuskil. Oppenheimeri ma nägin ära, selles mõttes Barbit ma ei ole näinud, ma ei tea, kas ma lähen, kas mul on selleks aega. Kiidetakse väga, selles mõttes kunstilises mõttes võibolla peaks nägema. Et selles mõttes, kui on midagi, mis on väga kõnetav ja väga huvitav tundub, kus on inimesed, kes mulle meeldivad, siis muidugi ma leian selle aja, et ma tahan sinna minna. Aga selles mõttes suvisel perioodil on see üsna raske ja sügisel muidugi. Mm-hmm. Muidugi ma käin ja vaatan. Eelkõige ma käin vaatan, mis mu kursuse kaaslad teevad, mis mu sõbrad teevad teatrites. Et selles mõttes seda peab nägema ja kogema, sest see ala teaduses ka arendab sind ennast, kui sa käid ja vaatad. Küsiks vahele, et kuidas Oppenheimer oli? No ikkagi ma arvan, et võttes arvesse, kes selle teinud on. Eelkõige režissöör, siis see on ikkagi meistriteos. Ja. See on väga raske, see on väga kurnav ja kindlasti see on kinofilm. See ei ole film, mida oodate, et see tuleks TV3-st.
see ei ole kodus vaatamise film, see on kinosaali film ja eelkõige IMAX-i film. Okei, meil ei ole täna väga palju saale, mis nii-öelda siis noh, täieliku tervikliku IMAX-i saali meil ei olegi. Meil on T1-s vist mingisugune poolkõva variant. Aga sellegi poolest minge kinno ja vaadake seda seal. Ja ma peaks uuesti minema vaatama, kuna ma käisin seda vaatamas Inglismaal Leicester Square'i Odeoni kinos, kus mul oli võimalus seda vaadata 70mm IMAX lindi peal. No, ja see oli väga mega kogemus, aga ainuke asja oli see, et seal ei olnud subtiitreid, isegi mitte ingliskeelseid. Ja see tekst on seal nii tihe ja sügav ja kohati oli isegi see, et heli oli nii vali, et sa reaalselt ei kuulnudki. Ja, ja. Et just selle pärast ma peaksin nüüd minema ühe korra veel, et ma lihtsalt saaks tekstist aru. Oot, ma olen kade su peale praegu. Ma arvan, et see on väärt kogemus. See, jah. Et, ma ütlen, kui ma nägin, et selline võimalus oli, siis ma olin, et ma pean sinna minema. Ja, ja noh, muidugi ka see, et sa oled teises kultuuriruumis, yeah. teises keeleruumis. Need inimesed, kes seal saalis tõenäoliselt olid, said väga palju aru, mis seal räägitakse. Et see on hoopis, see jõuab sinuni hoopis teistmoodi. Yeah. Väga äge. Yeah. Tore, et käisid. Ma võin lubada, et Mustamäe Apollos on subtiitrid. Et selles mõttes. Garanteeritud subtiitrid. Ja. Minu ajal oli. Sinu ajal oli, veel oli. Siis on hästi, siis saab minna. Aga rääkides filmist ja kinos, siis ma ei tea, kas sa kõiki kolme Melchiorit oled kinos käinud vaatamas, aga kindlasti sa neid näinud oled. Et kuidas sa selle nii-öelda kokku lõikamisega rahul oled? Et kas su vaimusilmas samal ajal, kui sa näitlesid, sa nägid seda samamoodi või sul tekis üllatusi? Eks selles mõttes kõige keerulisem on kokku oma peast panna mingisuguseid katteplaane või millest sa ise ei osale. Et, aga noh, selle triloogia puhul ma olin ikkagi väga palju pildis. Et väga palju neid kohti ei olnud, kus mind ei olnud, aga siiski mõned kohad olid. Ja need nii-öelda linnaplaanid ja katteplaanid, neid oli võibolla kõige keerulisem kujutada ette, et millised tulevad. Okei, meil olid tehtud nagu sketsilised visandid, millised peaks olema, aga sellegi poolest, noh, need, kui tegemiseks läheb, siis need ikkagi erinevad. Et arvuti taga sa näed, et noh, mind kohal ei olnud ennast arvuti taga, et kui sa paperi peal võtad pildi ette, et milline see linnaplaan peaks olema ja kui sa arvuti taga hakkad lõikama ja monteerima, et siis see ikkagi paratamatult hakkab erinema. Et need lühikesed katteplaanid ja noh, muidugi teine asja on see, et kui audio taha pannakse. Koha peal sa ju teed selles mõttes vaikuses. Aga ma veel tuleks ühe korra veel teatri ja filmi võrdlus juurde tagasi. Et kui palju erineb just näitleja jaoks siis eelproduktsioon teatris ja filmis? Sest noh, filmi puhul eelproduktsioon on rohkem tehniline, millega näitleja väga palju ei tegele, aga just ma mõtlen seda, kuidas sa enda jaoks seda tegelast avastad või õpid. Ja teatris on just see eelproduktsioon see, kuidas sa seda läbi mängid ja arendad. Et kuidas see nagu näitleja perspektiivist erineb? No teatris on ju niimoodi, et hakkad 2-3 kuud varem trupiga proovi tegema ja siis lähed nii-öelda kronoloogiliselt, kuni lõpuks saab lavastus valmis. Filmi puhul sa hakkad ise või siis üldjuhul koos režissööriga nii-öelda arutama ja mõtisklema, et milline see roll peaks olema, milline see tegelane peaks olema. Ja siis hakkad ise nagu otsima. Võibolla mõnikord juhtub, et satud ka kaas kolleegidega kokku, midagi proovite. Meie puhul seda väga ei olnud, sest lihtsalt ei olnud aega. See kõik oli nagu kokku pressitud lühikese ajaperioodi peale ja kõik proovid, mis me tegime, oli vahetult enne siis võttesse minemist. Et selles mõttes konkreetselt partneriga kokku saad alles kaamera ees. Et eraldi mingisuguseid prooviruumi proove meil ei olnud. Ja noh, minu jaoks erineb see kõige rohkem teater filmist selle poolest, et sa nii-öelda teatri puhul lood terve truppiga, kui on trupp ja filmi puhul hakkad ise vaikselt koos režissööriga aretama. Okei. Aga kas on juba sul tulevikus, lähitulevikus mingisuguseid projekte, mis sa tead, et sa tead, et sa ei pea nimetama neid? Aga et kas sul on juba kindlalt midagi tulemas? Sa mõtled konkreetselt filmi osas? Film või teater? Ja teatris mul on kevadeni teada, mis mul mängukavas hakkab olema. Meil hakkab oktoobrist üks uus draamateatri noorte lavastus,
noortelavastuse proovid. 9. detsember peaks olema esikas. Ja see on just suunatud põhikooli lõpp gümnaasiumi noortele. Me anname klassijuhatajale teada. Andke klassijuhatajale teada. Võibolla saame teatrijuhtu teha jälle. Just. Aga ma arvan, selles mõttes on hea, et kuna ta on noortekas, siis ta on päevasel ajal ja siis saate koolist ära. Täpselt. Mõte, mida me. Pika päeva. Tavaliselt on kolmapäeva pikk päev, et tehke siis üks kolmapäeval. Aga ma ei tea, kui palju sa sellest rääkida saad ja sellepärast ma küsin selle küsimuse väikse nurgal. Et ma tean, et Melchiori 4., 5., 6. Raamatut ei tahtnud sa lugeda enne, kui nii-öelda on kindel, et need võtted tulevad. Et kas sa oled hakanud lugema? Ei ole. Sest ma ei tea, kas need võtted tulevad. Aga nii-öelda lootus on endale, et... Ma väga tahaks, aga ei tea. Okay. Eks selles mõttes kõik sõltub väga palju nii-öelda siis sellest eelarvest, mis kokku saadakse esimese triloogia puhul. Ma arvan, et meil oli üsna keeruline inimesi kinno saada. Nüüd see nii-öelda tamm on kuidagi lõhutud, et nüüd on inimesed järsku voolanud kinno, aga aasta tagasi see veel oli üsna keeruline. Sest noh, majandus, keskkond, tervis, kõik oli sellest pahu pidi pööratud. Ja see karantiini aeg viis kõik inimesed koju ja tekkisid kõik need, just. Mis eesti keeles on voogedastusplatvormid või mis need on? Voogedastus, jah. Voogedastusplatvormid ja kinol, kui lihtsalt sisu näitajana kadus nii-öelda point ära. Nii on, jah. Aga nüüd tegelikult see suvi on tulnud väga palju filme kinno. Jaa. Ja see järjest nii-öelda võtab jälle hoogu sisse. Ja mulle tundub, et inimesed on kuidagi sellest rahutusest või kartusest omamoodi üle saanud. Et see, mis meil nii-öelda selle korona puhul tekkis, et inimesed on kas saanud teadlikumaks või on tekkinud just see, et neid ei huvita see probleem enam nii väga. Et nad lähevadki ja no, vaadatud need Barbi numbreid. Ja need on rajud. Need on rajud. Et ma arvan, et meil oleks mõnevõrra lihtsam rääkida Melchiori järgedest, kui me oleks oma filmidega tulnud see aasta välja. Mm-hmm. Et eelmine aasta veel inimesed olid natuke skeptilised igal pool käimise osas. Et võibolla see natuke seab piire, aga eks me näe. Aga ma noh, eeldan, et sul ei ole just väga suurt nii-öelda võrdluspunkti, aga siis sa võid nii-öelda arvata, et mis erines korona ajal filmi tegemisest siis nagu nii-öelda tavapärane. Kui me võrdleme korona aja filmi ja tavapärast filmi, et mis nagu piirangud ja asjad teil nagu olid? Tead, meil kuidagi läks niimoodi, et 2021 me alustasime ja meil oli vist täpselt niimoodi, et see kõrglaine oli kuskil võtteperioodi kolm veerandiku peal. Ja kummaline on see, et meil ei tekinud mitte ühtegi juhtumit. Nagu null. Konkreetselt null positiivset. Mis ma arvan, näitab seda, kui palju inimesed olid pühendunud selle asja tegemisele. Et selles mõttes, kui me vaatame seda, kuidas see probleem või see haigus levis, oli see, et inimesed ju oma vahel andsid seda edasi. Ja siis tõenäoliselt inimesed lihtsalt ei käinudki kuskil, vaid pühendusidki sellele filmile, hoidsid ennast, hoidsid teisi ja kõik sai tehtud. Mis on muidugi uskumatu, kui meid oli nii palju seal meeskonnas. Yeah. Ma arvan, üle 200. Ja korraga võtteplatsil oli? Äkki, no üle 50 kindlasti. Okay. Kindlasti valgustajad, elindajad, catering, ma väga ja palju inimesi. See on suur meeskond, jah. Siukse mastaabiga filmi teha. No, me räägime praegu nii-öelda tavastseenist. Ja, me räägin massistseenist. Jah, seda küll, jah. No aga võibolla siis lõpetuseks viimane siuke küsimus siis kõigile tulevastele näitlejatele või kes tahaksid sellises maailmas töötada. Et mis on see üks asi, mis tuleks tagakukles alati meelde jätta? Kui sa sellist tööd teed.
Kõikide võimalike vastuste seast. Ma arvan, et kõige olulisem on ikkagi uskuda seda, mis sa ise teed. Et noh, neid inimesi on nii kuni, kes ütlevad, et sa teed midagi halvasti või mõtled valesti või elad valesti, selles mõttes see on paratamatu. Aga kui sa ise usud, et sa teed õiget asja ja väga tahad seda teha, siis kõik läheb nii kui nii õiget radapidi oma teed, nii nagu minema peab. Et ma ei väsi kuulutamast, et usaldage elu. Aga samas antke ka oma panus. Selles mõttes see on, mina olen niimoodi käitunud, sellest lähtunud, et kui sa usaldad elu, siis kõik asjad saavad ja on olemas sul. Ja tulevad ise sinu juurde. Mm-hmm. No aga tõmbame otsad kokku või? Just. Aitäh, et tulid. Veetsid meiega siin selle tunnikese. Aitäh. Aitäh, et kuulesite, vaatasite, olite meiega siin olemas. Meie olime Kaur ja Martin. Ja näeme siis järgmises episoodis. Mis ta neist jah? Aitäh. Super.